E programa Artemis ta un mision lunar mas grandi di NASA den ultimo 50 aña. It's been almost 50 more 50 years since we had anybody get beyond low Earth orbit. Desde un di e logro mas grandi, esta e mision di Apollo 17. E expectativanan ta hopi halto. There's a lot that's riding on this test flight. Aunke ta trata di un mision cu no tin tripulante, su exito ta uno importante pa asina astronautanan por bay luna bek aki 2 aña. Un mision na unda astronautanan por aterisa na luna na 2025. Prome cu nan sigui nan vuelo pa Mars. 20 years from now, we will be out, as the song goes, playing among the stars. Artemis lo manda un capsula yama Orion pa pasa rond di luna y lo recopila datonan pa e siguiente mision. Y despues un dia parti cu mas reto. Ora di bin back. Coming in hotter and faster than any rocket or spacecraft yet. NASA ta mas cu cla pa skirbi un capitulo nobo di historia, pero pa motibo di fayo di motor, e lansamento a wordo posponi. E siguiente fecha lo ta riba 2 di september. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia.